بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла кхуза догӀуш вай хьегна долу къа, вай мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш узуш терзан тӀехь бойла вай. Тахана кху чохь вай гулдарх тера АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь вовшах тухийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Шу дерриге марша догӀийла. Ӏимранас боху, Дела реза хуьлда цунна, цкъа диканиг бен ала ца олу цо. Вайна нийса ду иза, вай масуьттаза баха а баьхна хахо чохь иза. Цунах лаьцна хьехам а бина. Вай тезетахь кешнашкахь долуш Хьусайнас элира цу хьокъехь: вай маьждиг чу дехкина далахь, вай къамелаш Ӏаддитина, вай я дешахь Къуръан доьшучо Къуръан доьшур ду вай, Дела хьахочо Дела хьахор ву вай, ладугӀучо ладугӀур ду вай. Нагахь санна цхьаъ дуьйцуш валахь, ла массара а догӀа деза. ХӀунда аьлча дуьйцуш дерг Къуръан ду, а Къуръане ладогӀар вайна важиб ду. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا, аьлла дера АллахӀ Дала سبحانه وتعالى. Къуръан дешча, цуьнга ладогӀа, шайн дӀа а совций ладогӀа аьлла цо. АллахӀ Делан амар ду иза. Вай и ладогӀахь, ял хир ю вайна, пайда хир бу вайна, дика хир ду вайна, вай ла ца догӀахь, вай ял дехкан ду вай, иза йолах а довла вай. АллахӀ Дала лардойла вай. Амма вай сурат мича тӀе кхаьчнера хьуна аьлча, тӀаьххьара вай деш долу аят муьлхарг дара: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها, аьлла. ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا, аьлла. И аят дара вай тӀаьххьара дешнарг. Иза аято бохург хӀун ду вайга? Иза аято кханалерчу къематдийнахь вай хӀокху дуьнен чохь дина долу хӀуманна массо а хӀума тӀехь долуш долу тептар вайна вахьа а диллина, فترى المجرمين, мужрим АллахӀ Дала хӀиттина долу дозанна дехьавийлинарг ву иза, уьш кхоьруш карор бу хьуна боху цу тӀехь долуш долу хӀуманна, يا ويلتنا бохуш, хӀай тхан дакъазло бохуш, шайн дакъазлоне кхойкхур ду цара, ما لهذا الكتاب, хӀокху жайни тӀехь дерг, хӀокху тептар дерг хӀун ду, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة, жимий, доккхий, цхьаллиг вара цхьа хӀума тӀе ца язъеш ца дитина хӀокхо аьлла. ووجدوا ما عملوا حاضرا, шаьш йина йолу Ӏамал шайна хьалха карор ю царна, ولا يظلم ربك أحدا, цхьаллиг вара цхьанна зулам деш вац шуна, вай кхоьллина волуш, кхобуш, кхиош волуш волу вай Дела аьлла. Иштта чекхделира и аят. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه. Вай хӀинца дийцина гӀовгӀа ма е бохуш, ладогӀа бохуш. ТӀаккха новкъа дерг хӀун ду иза, гӀовгӀа еш верг, ла ца дугӀуш верг жиманиг ца хуьлу, воккханиг хуьлу. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ХӀокху аяташна, иншааллахӀ, тафсир дан хьовсур ду вай, вайн делахь бакъдерг дийцича, хӀинца ма массарна хан ца тоьа там бу вайн. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. ХӀара иблисо адамица лаьцна долуш долу мостагӀалла. И иблис вай мостагӀа хилар вайна билгалдоккхуш аят ду хӀара. ХӀун боху АллахӀ Дала? Адам-пайхамар кхоьллинчунна, вай да ву Адам-пайхамар, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, иза латтах и кхоьллинчу хенахь, иблисега, шайтӀанега амар дина, иштта массо а малаикаташка а дина. «وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم», баха. Малаикаташка амар динчу хенахь, Адамана сужуд де аьлла. Цигахь дина долу сужуд да, Ӏибадатан сужуд дац иза, делахь а иза адаманна иӀтираф еш. Ай АллахӀ Дала и кхоьллина хилла долу адаманна и къобал веш, и тӀелоцуш, цуьлу совнах цуьнан лерам беш, сужуду такрим, цуьнан лерам беш сужуд ду иза. АллахӀ Дала амар дина деш а ду иза. Амма вай деш долу сужуд АллахӀ Дела воцчунна дан бакъо йолуш дац вай. Иза малаикаташка сужуд де элира боху, массара а сужуд дира цара. «وسجد الملائكة كلهم أجمعون», аьлла ду кхечу аятехь. Массара а цхьа а юкъара ца доккхуш малаикаташ сужуд дира, сужуд ца деш юкъара даьлларг муьлхарг ду аьлча, «إلا إبليس», иблис доцчо. «كان من الجن», боху хӀокху аятехь. ХӀокху аято билггал гойту вайна иблис малаикаташ юкъара ца хилий, хӀунда аьлча джинна цӀерах кхоьллина ду, малаикаташ нуьрах кхоьллина ду. Малаикаташ царна юкъара дац иблис, иблис ша ду. «إلا إبليس», иблис доцчо. «كان من الجن», джинашах дара иза, «ففسق عن أمر ربه». Ша кхоьллина волчу Делан амарна гена делара иза. Цуьнан амар дохийра цо, цуьнан Ӏеса хилара иза. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «أفتتخذونه», иштта хилла долуш долу иблис, «أفتتخذونه وذريته». И иблис, цуьнан тӀаьхье а, «أولياء من دوني», ша витина шайна авлияаш лоцу аша царах, шайна гӀоьнчий, шайна иза иблисо гӀо дийр ду моьттуш, цуьнан Ӏибадат деш, цо бохург деш, цуьнан муьтӀахь хуьлуш шу бохург ду иза. «وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا». Иза шу мостагӀа ма ду боху. «بئس للظالمين بدلا», аьлча, залим верг мила ву? Залим ма хӀокхахь лууш верг мушрик ву. АллахӀ Дела Ӏад витина, кхечун Ӏибадат деш верг ву иза, кхечун Ӏибадат деш верг ша верриге шайтӀан Ӏибадат деш ву. ТӀаккха цо и хийцина долу хӀума гуттар а гӀо хӀума ду иза боху. И АллахӀ Далла Ӏибадат дар Ӏаддитина, и шайтӀан Ӏибадат дар цо хаьржинехь, биъс ду цо динарг боху, гӀо хӀума ду цо динарг. «وهو لكم عدو», аьлча, кхечу аятехь АллахӀ Дала: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا», аьлла. Баккъала и шайтӀа шу мостагӀа ду шуна, цуьнах шайн мостагӀа делуш шуна аьлла. Я и мостагӀа дуй хаа дезаш хьала ваӀа ду вайна, хаа а хаьа вайна иза. Делахь а цуьнах мостагӀа деш верг кӀезиг каро вайна. ХӀокхахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «وهو لكم عدو», шу мостагӀа ду иза, хӀетте а аша цуьнах шайн доттагӀа дина, цо бохург деш лелаш ду шу, боху. Шаьш АллахӀ Дала кхоьллина хилча, АллахӀ Дала малаикаташ иза адамна сужуд де аьлла, сужуд дина, АллахӀ Дала муьтӀахь хилла, АллахӀ Дала бохучунна Ӏеса хилла, АллахӀ Дала гена даьлла долуш долу иблисан, цо бохург муха дийр ду аша аьлла, вай деш долу хӀуманна инкарло еш АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, бохуш ду вайгара. Цундела хӀокху тафсир динчо боху: «يخبر تعالى عن عداوة إبليس لآدم وذريته», боху. АллахӀ Дала вайна хӀокхахь хаам беш бу боху, иблиса, иштта иза иблисан тӀаьхьа мел волуш верг, цуьнан тӀаьхье а вай мостагӀа хилар. «وأن الله أمر الملائكة بالسجود لآدم إكراما وتعظيما». Вай ма-аллара, цуьнан лерам беш. ТӀаккха иӀтираф, цуьнан и тӀелоцуш, и къобал веш. Цуьлу совнах «امتثالا لأمر الله», АллахӀ Делан амар кхочушдеш, «فامتثلوا ذلك», амар кхочушдира цара. Хьан дира? Массо а малаикаташ, «إلا إبليس», иблис доцчо, вай ма-аллара. قال تعالى: «الله ولي الذين آمنوا», ма аьлла АллахӀ Дала кхечу аятехь: «الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجهم من النور إلى الظلمات». АллахӀ боху, АллахӀ Дела ву шуна боху цо. Муъминнех вели ву шуна иза боху. Ай, муъминнех гӀоьнча. Цуьнан Ӏибадат дан дезаш вай. Цо бохург дан дезаш вай, цуьнан муьтӀахь хила дезаш. ХӀунда? «يخرجهم من الظلمات إلى النور». Боданашкара нуьре доху вай АллахӀ Дала боху. «والذين كفروا», амма керстанах, «أولياؤهم الطاغوت». Церан авлияаша тӀагӀут, АллахӀ Деле воцуш кхечунна Ӏибадат, шена Ӏибадат деш долу кхин хӀума ша дерриге тӀагӀут ду боху-кх. ШайтӀа, и санна долу кхин хӀума. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Амма цара вай нуьрера боданашка дохуш ма ду боху. И нуьрера вай боданашка дохуш болчарна тӀаьхьа а ца догӀуш, шаьш боданашкара нуьре дохуш волчу АллахӀ Дала бохург, дайша бохург ду иза. وقال تعالى: إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله. Иза керстанах, иза мужримунаш, иза зуламе, иза мушрик нах буьйцучу хенахь боху цо, и шайтӀанашах шайн гӀоьнчий дира цара боху, АллахӀ Деле витина. Юха кхидӀа хӀокху аят чу доьшуш АллахӀ Дала боху: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض боху, ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا боху. يقول: نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ما أشهدتهم аьлча, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и шайтӀанаш бохург ду иза, иблиси, иштта цуьнан тӀаьхье а, ша уьш теш ма ца хӀоттийнера боху. Я уьш шена ша Алла стигланаш, латта кхуллучу хенахь да ма дацара уьш боху. ولا خلق أنفسهم, я шаьш кхуллучу хенахь суна гӀо деш кхоьллина ма дац ша уьш боху, ша кхоьллина ма ду уьш цхьаммо гӀо ца деш. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Мудилл мила ву аьлча, ша тилавелла ца Ӏаш кхиниг тилавеш верг ву иза. И санна кхинаш тилабеш болуш долу хӀуманах шена гӀоьнчий муха бийр бара ша боху цо. Иштта уьш хилча, тӀаккха вай хӀунда деш ду царах гӀоьнчий боху. Ай, и иблис, АллахӀ Дала шен къинхетамах гена даьккхина долу иблис, и мудилл ду иза. Вай тиладеш, цуьнан болх вай тиладар бу. Вай тиладар болуш болу и цуьнан и болх кхочушбеш, гӀо деш ду вай цуьнан, нагахь санна цуьнан муьтӀахь вай хилахь. Ша кхоьллина долуш долу стигланаш, ша кхоьллина долуш долу латта, я адам, я кхин хӀума кхуллучу хенахь цхьаллиг вара цхьана хӀуманна тӀехь шена гӀоьнчий цхьа а хилла ма вац боху цо. Ша кхоьллина ма ду уьш ша дерриге, ай шена хӀунда ца до аша Ӏибадат бохург ду иза. Амма и Деле витина, кхечунна Ӏибадат деш, кхиниг накъост лоцуш хиллачунна, يقول: نادوا شركائي الذين زعمتم. Кханалерчу къематдийнахь эр дерг ду иза. Шена аша шеца накъостий бина болуш болу шайна гӀоьнчий бу бохуш болу иза иблиси, цуьнан тӀаьхьенаххий кхайкхуьйш уьш боху тӀаьхьа, хӀинца шайна гӀо де алуьйш, فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Цара мел чӀогӀа цара шайга дегӀах кханалерчу къематдийнахь жоп лур дац цара боху. Кханалерчу къематдийнахь мостагӀой хилла дӀахӀуьттур болуш бу уьш. И иблис хьала вахьа мостагӀа хир долуш ду, вай сурат ИбрахӀим дуьйцучу хенахь цу тӀехь цо дина долу хутӀба ма, жоьжахати чохь цо дийр долу хутӀба дийца а дийцина вай. ХӀинца хӀокхахь дийца мегар долуш дика аят дара иза, делахь хан яц вай цуьнан. ХӀара чекхдаьлла доцу дера, вай иза юхкӀине дӀатоттур ду. Ин ша АллахӀу таӀала, хан дӀаяьлла вай. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.